fakafetaʻia mo fakamālōʻia Hoʻo ʻAfio. Mo e founga ʻo e ʻofa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu, faʻahinga ʻo e fefine pea mo e tangata, fonongaʻanga ʻoku mau ʻi ai. ʻOku ala mai toʻukupu ni ma mafimafi ʻa e ʻAfiona he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo ʻemau moʻui. Ka ko e meʻa ia ʻoku mau fakafetaʻi ai Hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e ʻofa pē ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi Hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko hoʻo tauhi lelei, fai pea ma Chanel ka ko e pataloni ʻa e ako tutuku, ko e ako māʻolunga ʻa Tonga ʻi he vāhenga Alapaha, mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi mo fakamālō, koeʻuhi ko hoʻo fakaʻinasiaʻi ke mau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. ʻO fakaivia ia. Kole atu ho tāpuaki mo e kalasi ʻa e tokoni, koeʻuhi ke fakamālohi mo fakaivia ʻaki pē ia, fonongaʻanga ʻoku ne ʻi ai, pea mo e kahaʻu ʻene fai fononga. Tuku muʻa ke ne hoko atu ʻi he kahaʻu hono tataki ʻa e kau hala ʻuta, koeʻuhi ke nau kei fakafeangai pē ki Hoʻo ʻAfio. Pea ko ia ʻoku ne meʻa ʻi he efiafi ko eni, fakataha pea mo kimautolu ʻi he ʻaho ko eni, koeʻuhi pē ke talaki ʻemau fekauʻaki, ko kimautolu ko e fānau pē taha kimautolu ʻa Hoʻo ʻAfio. Pea ko e neongo ia, ka ʻoku mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻofa kehekehe ke fakaʻinasiaʻi ʻemau moʻui. Mau ʻiloʻi pē ko kimautolu ko e tangata pē kimautolu, ko e meʻa vaivai pē kimautolu. ʻIkai ke faʻa hounga maʻu pē e anga ʻemau fakafeangai ki Hoʻo ʻAfio. Pea ko ʻemau hanga atu ai ki Hoʻo ʻAfio, kole hoʻo fakamolemole maʻa kimautolu, ka ke fakaʻinasiʻi muʻa hoʻo meesi mo e tāpuaki kimautolu hono kātoa. ʻOku mau ʻi heni pea mo e niʻihi ʻo e kau minisitā, ka ko e niʻihi ʻo e kōmiti ʻo e ako tutuku, ako māʻolunga ʻa Tonga, ʻoku ke hanga ʻo fakaʻinasiʻi kinautolu ʻaki e maama. Maama makehe kiate kinautolu, koeʻuhi ke fai hono tākiekina kimautolu mo hono tokangaekina ha ako tupu ʻa e fonua, koeʻuhi ke fai fononga ʻenau moʻui ki he kahaʻu. Pea ʻoku mau hanga atu ai ki Hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē, mo e ngaahi palani ngāue kotoa pē ʻoku nau fakahoko. Tuku muʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke nofoʻia ʻiate kinautolu. Laumālie ko ena ke hanga ʻo fakaʻinasi mo ke fakaivia ʻaki ʻa hoʻo kau ʻaposetolo. Neongo ne nau tailiili pea mo ilifia tātāpuni fale koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kehekehe, ka naʻe hanga ʻe he ʻAfiona ʻo fakaivia ʻaki e Laumālie ko ia ke nau hū ki tuʻa, talaki ʻa Hoʻo ʻAfio, pea mo e taha mo e kaungā fononga, ngaahi tapa kehekehe ʻemau moʻui. Pea ko ia ʻoku nau ʻi heni pea mo kimautolu ʻi he efiafi ko eni, koeʻuhi pē ke fai ha lukuluku, koeʻuhi pē ke fai ha tokoni, koeʻuhi ko e vīsone pea mo e palani ngāue kuo ke hanga ʻo fakafou mai ʻiate kinautolu, koeʻuhi ke mau fetākinima, ko hono teke pea mo hono poupou, pou ʻaki ai pē hono teuʻi e fānau tupu ʻa e fonua ka ko e fānau ʻa Tonga ki Hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku mau momoi atu kinautolu he ngaahi tō fatongia kotoa pē ʻoku nau fakahoko, fakaivia pē muʻa kinautolu, koeʻuhi ke kei fakahoko ai pē ʻenau fua fatongia, ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻAfiona, pea tuku e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke ne tataki ai pē kinautolu he ngaahi palani pea mo e ngaahi vīsone ʻoku nau fakahoko. ʻOku mau ʻi heni pea mo haʻa faifekau, koeʻuhi pē ke mau poupou ki he langa fonua ko eni ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke fai pē pea mo e ʻapiako māʻolunga ʻa Tonga, ka ʻoku fai hono langa ʻa Tonga kātoa ʻi he uki ngāue ko eni. Pea ko ʻeku mau hanga atu ai ki Hoʻo ʻAfio, kole hoʻo tāpuaki mo e kalasi ʻe tokoni maʻa kimautolu. Fakaivia muʻa kimautolu he ngaahi fua fatongia kotoa pē ʻoku mau fakahoko, koeʻuhi ke mau kei ʻiloʻi ʻemau fekauʻaki mo e ngaahi ui ʻoku ke ʻomai kiate kimautolu, koeʻuhi ke mau fakaaʻu atu eni ʻemau ʻofa ʻa e ʻAfiona ki homau kaungā fononga. Mau ʻi heni pea mo e niʻihi e kau ako tutuku, vāhenga, mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio. Ko ʻenau hoko ko e tangata pea mo e fefine he lolotonga ni, koeʻuhi naʻe teuʻi kinautolu mei he ʻapiako ko eni. Pea ko e Laumālie naʻe fai hono teuʻi ʻaki kinautolu, ʻoku nau hoko ai ko kinautolu he ʻaho ko eni, ʻoku nau fiefia mo pātapata, koeʻuhi ke foaki ʻenau moʻui, Koeʻuhi ke fakanateu ʻaki ʻa e kakai lelei pehē ni ʻe kaʻu ʻi homau kiʻi fonua. Pea ko ʻeku hanga atu ai ki hoʻo ʻAfio, kole tapu ʻa e kehe mo e kalasi ʻa e tokoni, fakaʻinasi mo fakaivia kinautolu, fakamāfanaʻi muʻa honau loto, koeʻuhi ke nau vivili maʻu pē ke nau fai ha ngāue lelei, koeʻuhi pē ʻoku ʻikai ko kinautolu, ka koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e fonua pea mo ʻemau fai fononga. Kahaʻu e fonua, mau momoi atu ki hoʻo ʻAfio, ʻi heʻene niʻihi e fānau ako lolotonga ʻi he efiafi ko eni, koeʻuhi ke fai ai pē talaki ʻenau houngaʻia, koeʻuhi ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue pea mo e palani ngāue ko eni. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, fakaivia muʻa kinautolu he feinga fakaako kotoa pē ʻoku nau fakahoko. Teuʻi kinautolu ki ha Tonga ʻoku lelei ange ʻi he kahaʻu. Pea tuku muʻa ke tataki ʻaki ʻe he Laumālie ʻAfio ʻenau feinga ako kotoa pē. Pea koeʻuhi ko e fevahevaheʻaki ko ia e ʻofa ko ia mau fakahoko ʻi he lolotonga ni ʻemau fai fononga, ʻoua naʻa ngalo kinautolu ʻenau moʻui he kahaʻu. Ngaahi faingamālie mo e ngaahi maama mo e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi kalāsia te ke fakaʻinasi ʻaki kinautolu, ke nau lava vahevahe ki he kaungā fononga. Pea ko kimautolu eni he pō ko eni, mau momoi atu ki hoʻo ʻAfio. Tataki muʻa kimautolu. Neongo ʻe hangē ʻoku ʻalotāmaki ʻa natula, ʻoku hangē ko e lau ko e ngaahi tāpuaki pē mo e kalāsia ki heʻemau moʻui. Ka ʻi loto ʻemau moʻui, tuku muʻa ke mau ʻi he fiefia pea hoʻo ʻAfio. Ka mau ka fai ha foaki he pō ko eni, tuku muʻa ke mau fai foaki ko ia ki he Laumālie pē ʻo e ʻAfiona, koeʻuhi mo fakaʻaongaʻi lelei e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi kalāsia ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Pea ko kimautolu eni, ngaahi polokalama kotoa ʻi he efiafi ko eni, mau momoi atu ki ho toʻukupu ʻi he māfimafi, neongo ko e palani pē ʻa e tangata, ka mau momoi atu ki he ʻAfiona, fakaaʻu ʻaki ai pē ʻe he ʻAfiona ʻemau ngaahi palani mo ʻemau ngaahi fokotuʻutuʻu ʻi he efiafi ko eni. Pea ko kimautolu eni ke maluʻi pē mo ke tataki kimautolu, fakaivia kimautolu ʻe he Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio, pea ʻofa ke mau hoko ʻi he pō ko eni, foaki ʻaki e loto hangaimālie, loto lelei pea loto ʻofa moʻoni ke mau foaki. Neongo pe ko e hā e meʻa te mau foaki, ka tuku muʻa ke mau foaki fakataha pē pea mo e uitou. Ko e hā e kiʻi meʻa ʻe maʻu homau nima mau foaki he efiafi ko eni, ko e kotoa homau loto pea mo ʻemau moʻui. Mau momoi atu kimautolu eni hono kātoa ki hoʻo ʻAfio, ke faitāpuekina mo ke tākiekina mo ke maluʻi ai pē kimautolu ʻi he efiafi ko eni, ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Tapu mo e ʻAfiona, ʻe ʻOtua Māfimafi. Ko e lelei taha meʻa pē. Pea ʻoku fakakaveinga ki ai ʻa e ʻapiako ko eni ki he ʻAfiona, ko e lelei taha. Tapu mo e tukufakaholo e fānau tama Vaʻe ʻo Popua, Sanualio Laufilitonga, Ngalu mo Tutulu, Kalaniuvalu Fotofili. Ka ko e pataloni ʻa e ako tutuku Pakimotoʻi. Fakatapu atu Lavinia pea mo houʻeiki. Tapu ki he tangataʻeiki pātele mo e kau faifekau mo e haʻa fakaʻolunga e lotu he fonua. Tapu mo Falefā mo matāpule. Fakatapu ki he houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti ʻoku fio he kātoanga. Pea tapu mo e Faʻoa Manafa. Fakatapu atu ʻEiki Palesiteni ʻo e ako tutuku ʻo hotau ʻofaʻanga pea mo hoʻo kōmiti. Kae ʻatā ke fai e fatongia. Huakava Meliku, ʻEiki Palesiteni. Efiafi faingataʻa eni. Ko e naʻe muimuiʻi pē General hoʻo Siu. Siu Lolovao, Siu Taka, Siu ʻi Moana. ʻA fakafetaʻi, fakamālō hoʻo tūʻuta mai ki Fonuamotu ʻi he ʻaho ko eni. Ko e Lomipeau, ko ʻene fua kavenga ʻoku mei loto muʻa ni pē, Talasiu, aʻu ki he velovelo ʻe Lomipeau, ke māpuhoi ʻa tēvolo. Fiefia lahi, Senalo, ke talitali koe he pō ni mo e kau fononga. Ke fakatūʻuta atu e ngāue. Kaveinga ʻoku ke meʻa mai mo ia, ko ia ʻeku fiefiaʻanga he pō ni. Ke meaʻi pē ʻoku ʻi ai pē ʻeku akoakoʻanga ʻi ʻuta ni, ko Toloa mo Takuilau. Pea ko hoʻo kaveinga foki ko ha ʻasemipiliʻanga mo ha fale lau tala. ʻIkai ke u fuʻu fakapapauʻi atu he ʻaho ni pe te u ʻasemipili he fale ko eni. Fai ki ai e Tokonaki, ka ko e laipeli kuo pau ke u ʻi ai. Ko e meʻa ia ʻoku ou fiefia ai. Te u ʻi ai mo Toloa, te u ʻi ai mo Takuilau. Ka ko e mahulu hake, ko hoku toʻu tangata, ʻoku ou kei siʻi. Ka ʻoku ou sio atu ko e Tokonaki, ke tokonaki mai maʻaku. Tāpeʻanga naʻe ko koe ko e matiketika. Fai e siu, ʻikai ke ke siu siokita ki Tonga High School pē. Ka ʻoku ke toe tokangaʻi mai kimautolu fanga kiʻi kolisi kehe. Ko ia e fiefia ko ē he pō ni. Ko e talangāue, ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi ʻapi he taimi ʻoku ou fai fatongia ai. Ko e ʻapi ʻo Lomuʻeiki, ʻoku ui ko Takiafe. Pea ko e fatongia pē naʻe tala ki he paki mo e toʻi. Te tau takiafe ki he fatongia pataloni. Ke ʻoatu. ʻOku ou pehē ʻo kau mei Liku, heʻikai ke u toe fakalōloa. Kae tuku muʻa ke u lepa ki he tafaʻaki ki hē, kae fakahekeheka e folau ʻa e Lomipeau. Ke tau sio ange ki he takiafe naʻe tala. Levaleva e malanga. Ko ʻetau tauʻolunga fakaava ʻetau kātoanga ki he pō ni, ko e tauʻolunga ia e pataloni. Fakahoko atu ia ʻe Papa Haʻamea Kaniuvalu. Ko e teuteu ange kau hiva, mou nofo pē ʻi homou nofoʻanga ko ena Faʻanelua, pea ko e toenga te ke hiva kātoa he ko ʻetau hiva ʻi he langi ʻo Kalaniuvalu, ʻo Teufilusi Kaniuvalu. ʻOku ʻikai ke totonu ke ta ʻilo ha taha ʻetau langi kamata. Mālō atu Senalo. Kae ʻumaʻā e ongo minisitā mo e faifekau. Pehē kia Lady Fakatou Fifita Tuʻilakepa, Ko e tuʻunga tauʻolunga ʻoku foaki ia pea maʻa e ʻEiki Minisitā Ako, Huʻakavameiliku. Ka ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ʻa e pataloni ʻoku tekiteki ʻaki ia ʻa e paʻanga ʻe 4000. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e 1000 ʻi he taimi ni ʻi he Taʻahine Tauʻolunga, kātoa e tekiteki ke kamata ʻaki, ʻe Lapaha, ko e paʻanga ʻe 5000. Ko e ʻofa ia ʻa e pataloni. Mālō, tuku atu ki he Lomipeau. Mālō, mālō. Ko e tauʻolunga hono ua. Ko e tauʻolunga hono ua, kātaki, kātaki kau tauʻolunga, mou fakapā mai, tau vavevave pē, naʻe tala pē, mahino pē kiate kitautolu, taki miniti pē ʻe noa. Ko ia, ko e tauʻolunga hono ua, ko e tauʻolunga ia ʻa e tokotaha pehē ko e kiʻi kalasi paionia ia ʻe 1978, ʻa e GPS Alapaha ʻi hono fokotuʻu. Naʻe lava mei he kiʻi GPS ʻa Telesia Kalolini Kiu Langi. Pea koeʻuhi ko e tui, pea mo e tokāteline naʻe nofo ai ʻa e mātuʻa, naʻe hū pē ia ki he Kolisi Takuilau, ka ʻoku ne fiefia, pea mei USA, ke ʻomai ʻene fānau, ʻa ia ko ʻAloisia Taumuʻa Muʻasika, Katalina Muʻasika, Malia Nive Muʻasika, Teleisia Muʻasika, Vika Muʻasika, Seneti Kiu Muʻasika. Pea pehē foki ʻoku ʻi ai e ongo kiʻi kolisi lolotonga, ʻoku na lolotonga ʻi he ʻapiako he taimi ni. ʻA ia, ʻoku ʻi ai leva e kiʻi fatongia, ne loto pē ke fakalāngilangiʻi e pataloni, 48 kiekie ʻaki e 44, pea ko hono noʻo ko e tola ʻe 2000. Ko e koloa ia, ko e fakalāngilangi ʻo e pataloni ʻo e Paki mo e Tōʻitaha SAEC Students. Pea ʻosi ʻi ai pea mo e tola ʻe 4000 ke kamata ʻaki e tekiteki e tauʻolunga, pea ko ia, ko e tauʻolunga leva he taimi ni. Kātaki toenga fakahokohoko mai pē homou tauʻolunga, hangē pē ko ʻeku lave, kuo ongoongaʻa e pō, pea kuo lava e tauʻolunga e pataloni, ko e tau hokohoko atu, ke mou vavevave mai pē ʻo fakapā mai homou tauʻolunga, ko ia pē ʻoku mau haʻu ia, miniti pē noa, miniti pē noa, kātaki, kātaki ʻEiki Minisitā, pea pehē ki he faifekau, pea mo e kaunisolo, pea mei Nukuʻalofa, taki miniti pē ia noa, ʻoua te mou pehē ʻe maʻu mo tolo e kefiu heni. Ko e lava, ko e tau lava ʻa tautolu eni, ʻa e tauʻolunga kuo lava, ko eni ko e tauʻolunga, tā mai leva e fasi. Teleisia Kalolini Kiu Langi, pea mo e ʻOfisa Kolo Lapaha, pea mo e fānau ko eni, Teleisia Kalolini Kiu Langi, te nau fakahoko atu ʻa e tauʻolunga hono ua. Mālō. Kātaki tauʻolunga hoko teuteu mai. Fakalea mai ki muʻa ni. Ko e siasi ʻoku lēsisita ʻi Lapaha ni, ko e siasi pē ʻoku fā. Ko e Siasi Katolika pē, Siasi Uēsiliana, ongo Siasi Tonga ʻe ua. Naʻe fakaafe ki he ngaahi foʻi siasi ʻe fā. Pea ko ʻetau foʻi tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ʻa e Siasi Katolika. Palesiteni Kolisi Tutuku pea mo e kōmiti kōsilio. Ko ʻemau tokosiʻi ʻi Tonga High School, ko e siasi ko eni. Siasi eni ʻoku tapu he fonua ko e siasi lahi. Tekiteki, 4000. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Ka tapu mo e faingamālie ko eni ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga mei he kiʻi fāmili tuʻa ko eni. Moʻoni ʻa e lea ʻoku pehē, ki he ngāue Tonga lahi naʻe fie folaua, kite noa ai e siʻi motu ko ʻEua. Ko e pō eni ʻa Lapaha, kite noa ai ʻa Talasiu. Ko e finemotuʻa ʻo Fakaoaʻa, Solosolo Sekona, Takaifala mai ki Lapaha. Minisitā, kole fakamolemole atu. ʻOku ou lolotonga fai fatongia, GPS ʻa Feletoa ʻi Vavaʻu. Ka ko e ʻuhinga, ko e mahuʻinga ia, ko hoku tuongaʻane, ko Fīnau Sekona, naʻe hū ki he Tonga Hai ʻi he 1986 ki he 1991. Ko hono ongo kiʻi ʻuhiki, Talakaetohi Sekona, mo Souna ʻIvalani Sekona, ʻoku na lolotonga fakakaungātāmaki ʻi he ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga. Pea ʻoku ʻoatu ai e fakamālō, ko e ʻuhinga ko e teu tangata ʻa e ʻapi ko Fāʻimata, pea naʻe fili ai ho potungāue ʻa e ongo kiʻi ʻuhiki ko eni ke na sikolasipi he taʻu ko eni. ʻOku ou tui pē kapau naʻe ʻikai ʻa e teu tangata ʻa e ʻapiako ko eni, heʻikai ke mau lave ʻa e kiʻi fāmili tuʻa ko eni mo masiva. ʻOku ʻi ai mo e ongo ʻuhiki hoku tuongaʻane ʻoku na ʻi he Kolisi Lolotonga, Fatafehi Sekona, pea mo Solosolo Sekona Junior, ko ia ʻoku fakahingoa mai kiate au. Pea ko ia te ne fakahoko ʻemau tauʻolunga. Ko e tauʻolunga, pea ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ni, paʻanga ʻe 10,000, mo e kilo. Mo e kilo kava ʻe 10, ko ʻeku kiʻi uta pē ia ʻanenai, ʻeku uta mai ʻanenai. Minisitā, ka te u foki pē au ʻapongipongi. Fakamolemole atu. Ko ia pē, mālō. Mālō, te tau toki hoko atu ʻetau toki taaʻi mai fai fasi, ka ko ʻemau pataloni, ʻe meʻa ʻo mālōlō ki he ako. Sai, ka hoko atu. Fakatulou atu. Pea ʻoku ou kole ke u kaungā hūfanga pē muʻa ʻi he tala fakatapu kakato naʻe kamata ʻaki ʻetau kātoanga ʻi he efiafi ko eni. Kole pē muʻa ha ngofua ke fakahoko atu kiʻi fatongia tuʻa ni. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻoku hanganaki ke fakahoko, ko e tauʻolunga ia ʻa Tupou pea mo Toilisili, ʻo Fātumu pea mo Lapaha, pea mo ʻena fānau, mo ʻena fanga makapuna naʻe ʻi he Tonga High School. ʻA ia ko kinautolu eni. Ko Keleto Sili, ko e paionia ia ʻi Kolisi Takuilau. Naʻe fakaʻosi ia ki he Tonga High School. Mali ia kia ʻAlepina Lavakeiʻaho ʻo Fungamisi Vavaʻu. Ko Pāsio Sili. Mali ia kia Suliana Liu ʻo Kolonga. Ko Faʻalua Taufatofua. Mali ia ki Fungamisi pea mo Nomuka, kia Toni Taufatofua pea mo Vila. Ko hoku kiʻi tuofefine siʻisiʻi ʻoku ne lolotonga lockdown atu ʻi he fonua lahi. Pea kuo maʻu ʻa e ongoongo fakafiefia, kuo ʻosi engage pea mo e talavou pālangi, taʻu 84. Pea ko e tokotaha ʻoku hanganaki ʻene fai e tauʻolunga, ko Vila Malia Sili Junior. Ko hoku kiʻi ʻuhiki. Pea neongo ʻeku ʻunga, ka ʻoku ou teke Tonga High ki he lelei taha. ʻI he tēpile, ʻoku ʻi ai e 2000. Pea ʻi hoku nima, ko e 10,000, 9000. Tekiteki ia e tauʻolunga ko eni, ko e 21,000. TJ Tukuʻimano Fasi. Ko e Maamaloa Loumaile ʻi Lapaha ni, toko ua pē. Ko e faʻētangata pē ʻa e motuʻa ko eni naʻe fakahohaʻa, Tēvita Vao, pea mo Tupou Sili pē. Ko e ongo Maamaloa Loumaile pē ʻa Lapaha ni mei he Kolisi ko Tupou. Ke tala atu e leva e ola ʻa e General. Maʻu pē kau tā meʻa pea ke tā. C 26234. Kātaki ʻo fakatātā ʻo tauʻanga poloka e ʻū meʻa. Mālō, mālō, ʻoku ou kole atu kau tauʻolunga, kapau ʻoku ke tauʻolunga, fai leva mo ke fakapā mai pea ke ofiofi mai ki muʻa ni. Ko e ngaahi fakakātoa eni, tauʻolunga fakaava ʻa e pataloni, naʻe paʻanga ia ʻe 5785. Tauʻolunga ʻa Teleisia Kiulangi, pea mo e kau fānau Muʻasika, naʻe feʻunga ia pea mo e 25,629. Tauʻolunga ʻa e Siasi Katolika, pea mo Pātele, 2,222. ʻOku ʻi ai leva pea mo e tauʻolunga ʻoku tāpuni mai, ko e Haʻa Kakala ia, ʻoku ʻi ai Seso Fele Kakala, Tavake Kakala, pea ʻoku ʻi ai foki mo e takisi ai ko Malesela Kakala, pea ʻi ai pea mo e faiako ai, naʻe faiako Seso Fele Kakala, pea faiako ai mo Faʻone Kakala. Tāpuni mai ʻaki e 3000. Tāpuni mai pea mo Teliana, ʻa Teliana Manuhaʻapai, ko e tokotaha eni naʻe fakaʻosi ʻaki e ako popi ʻe lava ki Tonga High School, ka naʻe ʻikai ke hū, hū pē ki he ako ʻa e Katolika, pea mo hono kiʻi ʻofefine ko Peta Manuhaʻapai, ʻa e tola ʻe 1000. Tonga Houʻeiki, tāpuni mai ʻaki e paʻanga 300, Kefi Pale 500, Minoneti Pale 500. Pea pehē foki ki he Salvation Army, paʻanga 120. Ko e tauʻolunga hoko. Mele Tiulipe Fifita, Mele Tiulipe Fifita. Tauʻolunga eni ʻa Mele Tiulipe Fifita, ko e accident. ʻA ia ʻoku ʻi ai hano tekiteki ko e tola ʻe 1000. Mele Tiulipe Fifita ko e tola ʻe 1000. Sai. Taha mai leva hano fasi. Teuteu mai tauʻolunga hoko. Tauʻolunga hoko. Kātaki kau tauʻolunga, ʻoku kiʻi tuai ē, ʻe maʻu tautolu he kefiu, teʻeki ai ke ʻosi ʻetau tauʻolunga. Mele Tiulipe Fifita, tā mai leva hono fasi. Kātaki. Tala 1000. Mālō ʻaupito Mele Tiulipe Fifita, ko e tauʻolunga hoko, ko Teni Fale te ne fakalea atu. Kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki, kae fakahoko e kiʻi fatongia ko eni. Ko e fatongia ko eni ko e manatu ʻofa ki he fanga mehikitanga mei he Paki mo e Toʻi naʻa nau kau pē ʻi he funga Faʻimata. Ko Sepiuta Taukiʻonetuku ʻAkilele Fale Polaʻapau, kalasi ʻo e 1962. Pehē kia Malia ʻAnaukehesina Funaki ʻUlingaholo, kalasi ʻo e 1967. Pea pehē kia Melekāinga Funaki Langi, kei moʻui pē ʻi San Francisco, ko e kalasi ʻo e 1972. Pea ko e mokopuna pē eni ʻa ʻAnaukehesina, ko Milika Feʻamoemanu, ʻoku ne fakahoko e tauʻolunga, pea ko hono tekiteki ko e paʻanga ʻe 5000. ʻUluaki Fuofua Tonga High School, mei Lapaha, ko ʻOfa Takulua. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e head prefect, head boy prefect, Sione ʻOnesi, ko e kapiteni ia ʻa e ʻakapulu pea naʻa nau sila. ʻI ai pea mo ʻIlaisa ʻAne Falase mo Olalelei Manisela. Ko ia, ko e tauʻolunga ia kuo hoko ia. Top up ʻa e tauʻolunga fika ua, mālō, mālō Teni. Tauʻolunga ko ē, Telesia Kiu Langi, pea mo e Kaumoa Sika, top up ia ʻo 26,000. Sai, maau pē ʻOfa, ʻOfa. ʻOfa. Ko e mau sīnia eni mei Lapaha ni ko e 1959. ʻI ai pē pea mo ʻene tama ia Sione ʻOnesi naʻe fakalau atu ʻe ʻOketi. Naʻe matāpule lahi, ʻikai ke u fuʻu maʻu ki he taʻu, pea naʻe kapiteni he timi sīnia naʻa nau sila. Ko e ʻOfa Takulua ia. Tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e Māpuhoi ʻa Tēvolo. Hoko mai ki ai ʻa Haʻa Leone. Hoko mai Haʻa Vao. Ko ia mapu e tēvolo eni, Lenaite. Mālō, mālō, mapu e tēvolo eni. Naite, te ke faʻa lea? Okay. Okay. Hoko mai Leone, hoko mai Vao, hoko mai ē. Leone, Haʻa Leone, ʻosi eni pea hoko mai Haʻa Vao. Okay. Tā ko e tauʻolunga pē eni, ko e kiʻi pre-tauʻolunga pē ʻa Hoi, pea toki ʻosi pē, pea toe Hoi pē. Hoi, Hoi. Mapu Hoi ʻa tēvolo, ka ko e tauʻolunga tokoni ki mapu Hoi ʻa tēvolo. Fakatulou atu. Falefā kau mā Haʻa Matāpule. Ko e kiʻi māfana makehe ʻo e pō ni, ko e taha pē fānau tama ʻa Sāpoi, ko Sharon Malele Fīnau. ʻOku ʻi heni e toʻu ako ʻa Sharon mei he 1998 ki he 2004. ʻOku ʻiloa ko e Huelo Tuifio ʻo e Paini Mutu. Ko Sharon ʻoku ne ʻi he ʻIkale mo e hoa fai ai e ngāue fakalotu he taimi ni. ʻOku ʻi ai pē kiʻi manatu melie ʻa Sharon. Palesiteni, fakamolemole pē. Heʻikai te u lava au ke u lave ki he fuakava motuʻa ʻo Sharon mo e toʻu ako. Te u lave pē ki he fuakava foʻou. Ko e ʻofa fetongi ʻofa. Ko e kiʻi tohi eni maʻa Sharon. Kole fakamolemole atu ki he kau faiako naʻa nau feingaʻi ke fix hoku ʻatamai kovi, hūfanga he fakatapu. Neongo ʻoku kei pehē pē he taimi ni. Kia Sipola, ʻAliana, Sone Sāmate, ʻIlifeleti Tovo kau mā Makitalena Fifita kau e fefineʻi Lapaha. Pea pehē ki he best friend ko Taniela Manu, ko e puleifi ia, ke tau kiʻi fakameʻite fakaʻosi pē. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi hounga ki he pule lahi taha ʻo māmani fuli pē, ko e hoa Sharon, pea mei he Lolo Paongo, tamasiʻi ko Lusakava Fīnau, ko e ex-student ia pea mei he Saineha High School. ʻOku ne sponsor e tauʻolunga ko eni. Tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni, ko e tokoni ki he tauʻolunga ʻo e mapu Hoi ʻo tēvolo. Paʻanga taha mano. Sai, ko e eni. Velenaite, velovelo, mapuʻa e tēvolo. Ko ʻenau tauʻolunga fakaʻosi eni. Mālō, mālō. Tulou atu. Ka ʻoku ou kole ke hūfanga he tala fakatapu kakato kuo fai ʻe Lomuʻeiki he pō kātoanga ni. Kuo māfana homau kiʻi kolo. ʻE Palesiteni, kae ʻumaʻā foki ʻa e toenga e kau houʻeiki fakalāngilangi ʻo e pō ko eni. Ko e tauʻolunga eni ʻa e fānau ako lolotonga ʻa e Mapu Hoi ʻa Tēvolo. Mou meʻa mai ki ai, pea ko e te u toki fakaongo atu e tekiteki, he ʻoku ou lele ki hē ke fakakata, lele, ka ngalo ia hoku tangutuʻanga. ʻOua ʻe ala take kakato. Ko au eni te u ʻalu atu. Mālō ʻaupito. Tā mai mau fasi. Kātoa e kiʻi toutai naʻe fai, feʻunga mo e 26,000. 202. Hip, hip, hip. Hooray! Ariana, Ariana Veituna, fai maʻu koe ki he tēpile, tokoni ki he lau paʻanga. Ke vavevave. Manatuʻi ʻoku ʻi ai e first time for everything. This is our first time. Leone, next. Pea Vao hoko ai, pea hoko leva e kau Halapua, ʻosi ʻa e Haʻa Vao. Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau haohaoa. Fakatulou pea mo e kelekele ʻeiki ʻo Kalaniuvalu. Fakatulou atu Lady Tuʻilakepa. Fakatapu ki he ongo minisitā, Huʻakavameiliku, kae ʻumaʻā Tatafumoeaki. Ka fakaʻatā muʻa e haʻofanga ni ke fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga mo e kiʻi fakameʻite tuʻa ni. Fakamolemole pē ko e kiʻi fakameʻite ʻo e houa ko eni, ko e kiʻi fakalaulaunoa ʻa e kiʻi fāmili Leone. ʻOku kau ki ai ʻa ʻAtalua Sinitalela Leone, Kelekōlio Leone, ʻEnitulia Leone, kae pehē kia Tupou ʻUluiki Leone. ʻOku muimui fononga atu ai ʻa e kiʻi kau ako lolotonga. Ko ʻOkusitino Leone, Fotuʻavakaola Leone, Rachel Leone, kae pehē kia Tupou Neiafu Leone. Puleako, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu he kiʻi fāmili ko eni. Ko e tokoni pē mo e pukepuke ʻa e tauhi vā, pea mo e ngāue kuo mou fai mei he ʻapi ko Fāʻimata. Ko ʻemau taʻahine tauʻolunga, ko Karina Leone. Ko e kiʻi kaunanga ko eni, ʻoku ne lolotonga fakakaungātāmaki ʻi he ʻapiako, pea ʻoku ne loto māfana ke ne fakahoungaʻi ʻa e ʻofa ʻo e kiʻi fāmili ko eni. Ko e tekiteki ʻo e kiʻi taʻahine tauʻolunga, ko e kiʻi paʻanga pē 5000. Fakamolemole atu kapau ʻikai ke feau hoʻomou fiemaʻu, ko e ngataʻanga ē. Ko koe pē ʻoku ke meʻa mai mei Niua, Vavaʻu Lahi, Haʻapai Veu, Funga Fonua, Folaha, Paki mo e Toʻi, kātaki meʻa mai ki loto he taimi ni. DJ, ko ho taimi eni, fakamolemole. Tauʻolunga e vao. Fāmili Vao. Kiʻi fakatulou atu. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu. Ngaahi fakatapu kuo takua ʻi he haofanga ni. Lolotonga ʻeku fakahohaʻa, ʻoku ou kātaki ʻo kole atu ki heʻeku kau tauʻolunga ke mou kātaki mai ki muʻa ni. ʻOsi pē ʻeku fakahohaʻa ʻoku fai, ka tau hoko atu ai pē ʻeku kiʻi lōloa ē. Kātoanga, ʻoku ou ʻuluaki kole fakamolemole atu pē ʻeku fotu he haofanga ni, ʻoku ʻikai ko ha Lapaha au, pea ʻoku ʻikai ko ha Tonga Hai au. Ka ko e ʻatunga ia siʻete manako fefine ki Fāʻimata, kuo te fihia noa ai pē ai. Ko e tauʻolunga ko eni e fāmili Vao, kuo nau ʻosi kotoa nautolu ki muli ʻo ako. Ka koeʻuhi ko ʻeku mālohi taha pē he fāmili, kuo nau ʻomai ai ke u haʻu ʻo fai e lea ko eni. Ko e nautolu ko eni ʻoku kau ki he fāmili ko eni, ko Toketā Viliami Vao, pea mo Kaulili Vao ʻoku ʻi ʻAmelika. Pehē foki kia Frederick Vao, pea ko hoku hoa eni ʻi Fakateki. Taʻahine ko Elizabeth Fifita. Ko e ʻuhinga ʻoku tau siʻi hela ai he langa laipeli, ko ʻene hiki atu faiako ʻIngilisi ki Tonga Hai. Ka ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu e fāmili, ko e taʻahine ʻoku ʻamanaki ke fakahoko e tauʻolunga, ko e taʻahine pē ia ʻe tokotaha ʻa e taʻokete ʻo e kau tautehina Vao ko eni ko Vaiangina Sili, mei he lolotonga fakakaungātāmaki ʻi Fāʻimata, Form 4, ko ʻUnaloto Sili. Mālō. Ko e tekiteki e tauʻolunga naʻe mei ngalo. Ko e paʻanga ʻe 10,000 ke poupou atu ki he ngāue ʻoku fai. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau haohaoʻanga pea fakatapu atu kia Lady Tuʻilakepa pea mo houʻeiki. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki ʻa e feohi fiefia ʻo e pō koniseti maʻa e Ki he Lelei Taha ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fai ha kiʻi māfana. He ʻikai ke toe fakalōloa, ʻoku ou laveʻi kuo maʻulōloa e pō, ka ko e tuʻu pē houa ko eni ke kau fakataha mo kimoutolu. ʻO hangē ko e lea ko siʻi pē kae hā. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e fakamanatu ʻa e taha ʻi he fāmili ko eni ko Talakaifaiki Halapua, pehē ki he faiako ka ko e hoa ʻo e taha ʻi he kau tangata ko Viliami ka ko Helen Halapua ko e Filipaini naʻe faiako ʻi he Tonga High School he ngaahi taʻu. Pea pehē ki he tokotaha ko Tutuke Alice Halapua, ko e finemotuʻa ni ia naʻe ako ʻi he kaungāʻapi ko ia Tonga High, pea ʻoku ou Tonga High ai pē mo au ia. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia mo e ʻofa lahi atu kia moutolu kotoa ʻi he aʻusia mai ʻa e pō fakakoloa ni. Ko e tekiteki paʻanga ʻe taha, pea ʻe toki fakakakato ia haʻamou lava mai ke tau kau fakataha. ʻA kimoutolu kotoa pē, mei Hahake, Hihifo, Vaheloto, Niua mo Niua, Vavaʻu, Haʻapai kātoa, ko hotau fasi eni. Mālō ʻaupito mo e ʻofa lahi atu. ʻIo, ʻUiha, Ofu, kātoa, kātoa, Tongatapu, Tonga Island kotoa. ʻAnanau, hoko mai ai ʻa e Haʻa Vaea Tangitau, ʻa ia ko ia ʻa Silika mo ʻAivi, pea mo John Paul Loloa, fakataha ia pea mo hono fakamanatu ʻo Sosefo Kalangalupe Loloa. Hoko ia he ʻosi ʻofefine faifekau. ʻAnanau. Ko e tekiteki ʻa e tauʻolunga ko eni, kuo ʻosi ʻi ai e 1000 ai, pea toki hoko atu. We are running out of time. ʻIo, ko e tālunga hoko, ko au ia ʻananau, ko u ʻilo pē ko e sola au ia ki he Lapaha kotoa, ko au ia ko e lele mai mei he Funga Teʻemoa, pea ʻoku ou takaifala au ia ki he loto Kaiano, ka ʻoku fakapaea mai he lotu ʻi Lapaha. Mālō ʻaupito. ʻOi, mālō, mālō, ē. ʻE ʻosi pē eni pea hoko mai Vaea Tangitau, mou kātaki ʻo fakavavā mai pē ki muʻa ni, ē. ʻOsi pē Vaea Tangitau, hoko mai toko fitu. Mais qu'est-ce qui se passe ? Et des rangements dans le viseur. Oh, et on prend la mitraillette et tout le monde. Atika, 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 aïe, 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 atika, atika, aïe, aïe, aïe. Tālunga hoko, Vaea Tangitau. Haʻa Vaea Tangitau pea mo Lōloa. Fakamanatu ai ʻa Sosefo Kalangalupe Lōloa. Kau ai pea mo hono kiʻi foha ko John Paul Lōloa. 414. Manatuʻi ko e tēpile top up ko e tafaʻaki, ē? Mele Takulua, 5000 ma, ʻOfa Takulua mo Sione ʻOnesi pea mo Nauhaʻa, 5095. ʻO, 8220, 8220. Ko Ten Fale pea mo e tauʻolunga ko ē fakamanatu ʻo e Funaki ʻAkilele mo ʻAnau, 5095. Sai, tā mai leva e fasi. ʻO ʻapiʻapi taimi. Mālō, mālō. Vaea Tangitau pea mo John Paul Lōloa mo Sosefo Kalangalupe Lōloa. Maʻu e fasi, tā mai leva. ʻOsi eni pea hoko mai ai ʻa e kiʻi toko fitu, ko e kau lava tokolahi taha ia mei he GPS ʻa Lapaha, ʻi he 2006 ko e toko fitu. ʻOsi pē ko eni mou hoko leva ē. ʻOsi ia hoko mai ʻa Haʻa Maʻasi, hoko mai ʻa ʻAkesa Mahe, maʻu DJ, tā pē ha fasi Tonga High School. Toko fitu, hoko mai Falemaka, pea Maʻasi, ʻAkesa Mahe, pea ʻAkau ʻOla. Taʻolunga hoko, mālō, taʻolunga hoko ko e toko fitu, ē? Toko fitu he lava tokolahi pē mei he GPS Alapaha. Pea nau tekiteki, nau ʻomai ko e tola ʻe 2000. Kiʻi toko fitu ko eni, ko e tola ʻe 2000. Toko fitu. Hoko mai ai ʻa e Haʻa Falemaka. Pea hoko mai ai ʻa Haʻa Maʻasi, ʻa Kesamahe, ʻa Kauʻola. Kae lolotonga ko ia naʻe tāpuni mai ʻa e tokoni, ʻomai tokoni Siasi Uēsiliana, ko e tola ʻe 1000. ʻOmai pea mo e tokoni ʻa e Kolisi Tutuku ʻa Toloa ʻi Lapaha, ko e toe tola mo ia ʻe 1000. Toko fitu, ko homou taimi eni. Maʻu pē DJ, taaʻi mai leva. Tola ʻe 2000 tekiteki e kiʻi toko fitu ko eni. Ka pea nau faiako ʻa e fifita naʻe lava ai e foʻi toko fitu ko eni. ʻA ē ʻoku nau ʻi hena, hena Meletonga, pea ʻa Ivi mo Seini mo Fifita ʻoku nau ʻi he US, nau ʻi ʻAmelika, pea ko e Masaliva, Mafileʻo, pea ko e toenga ena, Meletonga, ʻAloi, ʻoku ʻi ai pea mo Kava. Nau faiako, mālō. Mālō, ē, mālō Amelia Fifita. Ko e taʻolunga hoko, ko e Haʻa Falemaka. Mou lue ai pē ʻo ʻomai sapa. Ko ena ʻi mui Lusi. Falemaka, Haʻa Falemaka eni. Ko e Haʻa Falemaka ʻoku ʻi ai ʻa e ongo ua, Naʻa na muʻa naua ʻia Lomuʻeiki, ko e kau hoko ia ʻia ʻOfatakulua. ʻOku ʻi ai ʻa Melieni Falemaka, pea mo Makeleta Falemaka Moa. Pea naʻe matāpule ʻa Makeleta, naʻe fiemaʻu ʻe Makeleta ke fakahā naʻe matāpule 171. Pea ʻoku ou fanongo ai naʻe feʻauhi e falemaka ko ē ʻi USA, mo e falemaka ko ē ʻi ʻOkalani. Ko ia, aʻu ʻa Lui ʻo fakalea lelei atu e falemaka. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo talamuʻa ki he kātoanga ni, kae ʻumaʻā e pangai ʻo e ʻapi ko Moʻungaʻone. Kae tuku pē muʻa ke u kau ʻi he lafo. He kuo ʻānau ki hesina hoku ʻatamai, ʻi hoʻo kilukilua mo hoʻo lingelingasi. Pea neongo kuo tuʻutau fatuʻali ko Tonga, kae ake ai ʻa e manatu mo e ʻofa. Ki he touʻanga funga Fāʻimata, ʻo lavengamonū ai ʻi he matiketika. Ko e ʻofa ia meia Makeleta Falemaka Moa, hū ʻi he 1964, matāpule ʻi Tonga High School ʻi he 1971. Kau ki ai ʻa Susana Tapu Melekiola ʻAloua, Jason Tapu Melekiola, Courtney South Melekiola, Betty Tupou, Huli Volivoli Falemaka, pea mo ʻAna Malia Falemaka. Ko e tekiteki tauʻolunga ko e paʻanga ʻe 2400. Ko e ua fatongia. Ko e fakamanatu ʻo Vavaheʻa Falemaka, rest in peace. Naʻe faiako ʻi Tonga High School ʻi he 1980 ki he 1988, ko e taʻu ia ʻe hiva. Pea mo Loleto Falemaka Tuʻivai, rest in peace. Naʻe faiako ʻi Tonga High School ʻi he 1990 ki he 1996, ko e taʻu ia ʻe fitu. Ko e ʻofa mo e tokoni ia meia ʻAne Falemaka ʻEnosi, faiako ʻi Tonga High School 1980 ki he 1985. Melieni Falemaka Talakai, ne hū ki he Kolisi Tonga High School ʻi he 1971, Taiaha Falemaka ʻi he 1982, Vaiaumatoka Falemaka Valu, 1997, Nasi Falemaka Vaimoso ʻi he 1987, Vaea Falemaka, Form 7 2008, Metemete Falemaka ʻi he 2004 ki he 2008, Tokelau Falemaka 2013, pea mo ʻAne Falemaka ʻi he 2007 ki he 2012. Ko e tokoni mo e ʻofa ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 5000, tānaki e tekiteki e tauʻolunga e falemaka ki he 7400. Mālō. 9220. 9220. Hoko mai ʻa e Haʻa Maʻasi, ʻomai tekiteki Haʻa Maʻasi. Ko ia e tola ʻe 2002. Teleʻa, taki hake, Hako Maʻasi. Teleisia Maʻasi, Seletute Maʻasi, Tevita Maʻasi, Maselino Maʻasi, pea mo Teleʻa Maʻasi. Ko ia tā mai leva e fasi. Tekiteki, 2000, tola ʻe ua. pea mo Selina Mahe. Ko e tauʻolunga hoko ia ʻo ʻAkesa Mahe. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi talaʻofaki ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni, kae fakahoko atu e kiʻi sangasanga ko eni. Ko e makatuʻunga ʻo e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ko eni, ko e kiʻi finemotuʻa ni, ko e lele mei tokelau. Ko e ʻuhinga ʻemau ʻi Lapaha ni, ko e fakapaea he ako. Pea ko ia ai, ko e kiʻi taʻu ʻe 19 ʻa e fakakaungātāmaki ʻa e kiʻi fāmili ni, mau kole pē ke ʻi ai ha moʻua, tamasiʻi Pilinisi Kalaniuvalu. Ko homau moʻua ki he ʻapi ni, ko e ʻaho tānaki tuʻunga pē. Tuʻa ʻofa atu. Kole atu, tā mai fasi, lele mei tokelau. Ko koe pē ʻoku ke ʻiloʻi heni kātaki, ko hoʻo lele mei tokelau, lele mai ke ta kaungā lele mai mei tokelau. Ko ia pē, mālō. Mālō. Ko eni tuku ki he Lomoʻeiki ke ne fakalea atu ai. ʻIo, tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa Lomoʻeiki, pea mo Heuifanga, mo hono hoa ko Vili Ngungutau. Heuifanga ʻoku kei faiako ʻi Tonga High School. Nautolu eni mo ʻenau tekiteki ko e paʻanga 5000. ʻAi. Toetoe ha tauʻolunga pea mou fakahā mai. tuku pē ki he tokotaha ko ia ke ne fakahā atu. Mālō. Teuteu mai kau ʻakau ola. Fakatulou atu pea mo e kelekele. Ke fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga poupou ko eni. Ko e fakameʻite ko ē ʻoku hoko, ko e poupou eni ki he puleako mālōlō ko ia ʻapiako māʻolunga ʻo Tonga, ʻOketi Lotulelei Tangitau ʻAkauʻola, ka ko e toʻu ako ʻa e GPS Muʻa 1974, ʻoku ʻiloa ko e Forever Young and Beautiful Alumni. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga poupou ko eni kia ʻOketi feʻunga mo e paʻanga ʻe 500, pea mei he toʻu ako ʻe kotoa eni ʻi muli pea mo Tonga ni. Mālō ʻaupito. Happy tauʻolunga hoko. Tamana Valuafi. Sakauʻola. Tauʻolunga hoko, ko e fānau pea mo e fanga mokopuna ia ʻo Vaea Tangitau ʻAkauʻola pea mo Loukinikini ʻAkauʻola. ʻOku ʻi ai hono tekiteki ko e 18,000. 18,000. ʻA ia ʻoku. ʻA ia ʻoku takai falala mai ki ai ʻa ʻOketi, taki ia he fāmili ko eni. ʻOketi ʻAkauʻola, Longovuka ʻAkauʻola, ʻAositelēlia, Vaea Tangitau ʻAkauʻola, Loukinikini ʻAkauʻola, ʻoku ne lolotonga ʻi Siaina. Stanton Maile Fihinoa ʻAkauʻola. Ko e matāpule, naʻe matāpule, ka ʻoku ne ʻi Georgia he taimi ni. Losentura Pulusi ʻAkauʻola. Ko ia, ko e lisi ia ʻo e kau ʻAkauʻola, fānau mo e makapuna ʻo Vaea Tangitau pea mo Loukinikini. Pea mo Tamutamu, ʻAtelea Tau, Lolohea Ula. Fakataha ia pea mo Mounu ʻAkauʻola mei Tupai, ko Makitalena ʻAkauʻola Aleamotuʻa mei ʻOkalani, pea mo Vika Veiongo ʻAkauʻola. Mālō, mālō papai. Mālō, mālō papai. Sharon mei Hoi, Hoi Part 1, 26,906. Tānaki fakataha ia pea mo e Mapu ʻa e Tēvolo pe ko e Velovelo, fakakātoa 26,906. Halapua family, 1,655. ʻAtā pē top up, ʻatā pē top up. 5969, 13818, 21414, 2690, 1655. Ko e ngaahi fika eni ia ke top up, ke fika kātoa. Ko ia ai, tēpile top up eni ʻatā pē tafaʻaki. Mālō. Mālō fakapale. Taʻu fē naʻe tauʻolunga ai? Taʻu fē naʻe misi ai? 2011. Ia? 2011. 2011. ʻOku pehē pē naʻa Mele Siuliku Tapu naʻe tauʻolungaʻi pē ʻa ʻElisapeta ʻi he 2011 he fili misi, pea naʻa ne maʻu ai ʻa e misi tauʻolunga ʻo e 2011. Mālō, mālō fakapale. Mālō, mālō. Thank you, DJ. Hoko heni ʻa e Haʻa Uhatafe. Uhatafe, Uhatafe, Uhatafe family hoko heni. Ko e tāpuni. Meleoni, Pelisi, Panitita Tuʻakalau, paʻanga 500. Seini mo ʻOfa Moasika, paʻanga 1,000. ʻApolonia Vaka, Pepe Vaka mo Pina Vaka, paʻanga 1,000. Tuʻifua family, paʻanga 1,000. Soana Tuʻifua. Pea mo e kau Tuʻifua ʻi USA, ʻoku fanongo mai, Palu Vavaʻu, Palu Vavaʻu Leua Tuʻifua, kapau ʻoku ke sio mai he laivi, ke fie top up, ʻatā pē. ʻAsela Silioti mo Saia, 2,240. ʻOfa mai ia, mālō ʻaupito e poupou. Silioti, ʻAsela, Saia, 2,240. Uhatafe family, ko mou maau pē, pea mou meʻa mai. Te u kole pē ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu naʻe ʻosi takua mei he kamataʻanga e polokalama, ʻikai ke toe fai fakalōloa, ko e fakahā atu pē ʻemau kiʻi tauʻolunga mei he Haʻa Uhatafe, ʻapi ko ʻAhofakasiu. ʻOku ʻi ai pē tekiteki ʻemau kiʻi tauʻolunga ko e kiʻi fakananivi pē, tau kiʻi fakalotomuʻa siʻisiʻi pē. Ko e Taʻahine Lavinia, heʻikai ke tuku e vaka kae fai ha kakau. Tau teke kātoa pē. Kole atu kia Fina pea mo Selina, ko e kiʻi tekiteki paʻanga 500, kātaki, ʻe Fina, ʻoku loto pē ʻa e tamaiki ʻo ʻAhofakasiu ke siʻi fakaaʻu atu ko e kiʻi fakananivi kiate koe Lavinia Fatuʻofifita. Mālō. Ko e hoko, ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi tola 500, ko e kiʻi meʻaʻofa pē ia mei he tamaiki ʻo ʻAhofakasiu, maʻa e tangataʻeiki Pātele Lolesio Lakai. ʻOku ʻi ai pē foki mo e kiʻi tekiteki tola 500, Fakaʻamu pē fānau ʻa Fakasiu ke siʻi fakaaʻu atu ia maʻa e tangataʻeiki Minisitā Ako, Toketā Huʻakavameiliku Liku. Pea ko e fakaʻosi, ʻikai ke u siʻi hanga fakatokangaʻi ʻa e Minisitā Tatafu Leipa, fakamolemole. Ko e kiʻi fakamokomoko ena ko e kiʻi tola pē taha, fakamolemole. Ke fai ʻaki ha mou talanoa mei he Paki mo e Toʻi. Kae kehe, ko e tekiteki tauʻolunga ʻo e ʻapi ko ʻAhofakasiu, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 10,000. Ko e fakamanatu ia ʻa e kiʻi fānau ko Taiena ʻUhatafe, Siolipangia ʻUhatafe, Fatafehi ʻo Lapaha ʻUhatafe, Melenaite ʻUhatafe, Melania Fusipongi ʻUhatafe, Angelina Ngaefonu ʻUhatafe, Junior ʻUhatafe, Falisi ʻUhatafe, pea mo Lea Nevada ʻUhatafe. Pea ko Taiena, ko e fuofua Miss Tonga High School ia ʻi he 2007. ʻOfa atu, tā mai tau kiʻi fasi. Mālō, mālō. Tauʻolunga e kau Maʻasi, tauʻolunga e kau Maʻasi, Seletute Maʻasi, Tēvita Maʻasi, mo Teleisia Maʻasi, Maselino Maʻasi, 2,384. Fakamanatu ʻo Sosefo Loloa, mo e Vaea Tangitau, 5,413. Toko Fitu, 2,316. Melekiola and Falemaka family, 7,213. 7,213, Falemaka mo e Melekiola family. ʻI ai e ʻofa ʻa Mataitini Tuʻuhetoka. ʻOfa mei a Mataitini Tuʻuhetoka. Mei Holani Nuʻusila, paʻanga ʻe 200. Ko e kolisi tutuku. Mālō, mālō fakapale. Mālō. Leone family. 5969. Mālō Lupe top up. 569. Tauʻolunga hoko, Kolisi Tutuku Takuilau. Kolisi Tutuku Takuilau. ʻIo, ko eni ʻoku kē ʻaʻana ia mo Kolisi Tutuku Takuilau. ʻAna Maka, ʻoku ʻi ai Likuone Maka, Anthony Maka, Christine Maka, mo Vili Matavesi, tola ʻe 2,000. Ka ko Anthony Maka, ko e kapiteni ia ʻe 2011, pea naʻa nau sila ai. Ko ia ʻoku fiemaʻu pē faʻē ko eni ʻe ʻAnamaka, nau ʻi muli kotoa, ke ne fakafofonga atu ʻaki e tola 2000. Christine Maka, Anthony Maka, Likuone Maka, pea mo Vili Matavesi. Tola 2000. ʻOsi pē ia pea hoko mai leva ʻa e Kolisi Tutuku Takuilau. Mālō. Leone family, 5969. Anthony Maka, ko e kapiteni ʻa e 2011. Pehē foki kia Vili Matavesi. Tola 2000. Top up mai Leone family ʻaki e paʻanga ʻe 50. ʻAlu pē taimi, ʻosi e 10 mei he 11. Ko ia ai, kapau ʻoku ʻi ai haʻo tauʻolunga pea ke fakahā mai ki he tēpile. ʻOsi top up mai Leone family, ʻo 6019. 6019. Leone family, top up. 6019. Mālō, mālō. Kātaki, ko e Kolisi Tutuku Takuilau leva eni. Ko ʻenau fasi eni pē naʻe ika tuli mai mo e Kolisi Tutuku Takuilau. Mālō. Mālō ʻAna. Mālō, okay. Kole ke u hūfanga he talaʻofa ʻo e kātoanga ʻo e pō ni. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa ni mo e Kolisi Tutuku ʻa e Tākala ke kau atu ʻi he maʻalali ʻa e Kolisi Tutuku Tā Hasa. Hangē ko e lau ʻa e motuʻa, ko e tē ʻa Leleva kae siʻi tē atu ai ʻa Pokumē. Ka neongo ia, ʻoku mau siʻi fie kau atu pē ʻi he kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ou kole atu heni ki he kau Kolisi Tutuku Takuilau kotoa pē, mou lava mai ke fakahoko ʻetau tauʻolunga. He ko e neongo ko e fungavaka kehekehe ʻoku tau ʻi ai, ka ko e fānau pē kitautolu ʻe taha ʻa e ʻEiki. Pea ko e kole atu heni, fānau Kolisi Tutuku, lava mai. Ko e tekiteki ʻo e kiʻi tauʻolunga ʻa e Kolisi Tutuku Takuilau, ko e tola 1000. Malia ʻAlakoka Lanumata, Tupou Mahe Lanumata, paʻanga ʻe 4000. Kei tuʻu pē top up. Top up. Halapua family, 1655. 1655. Top up ko Hoi, 26,906. ʻOku fiemaʻu e fika kātoa. Ko e Sili family, 21,414. Vao family, 13,818. Leone family, 6019. ʻIo, kalapu Lomipeau. Ko e tokoni ki he kalapu, ki he tauʻolunga ʻa e Kolisi Takuilau, pea mei he ZCO, pea mo e kalapu Lomipeau mei Hawaiʻi, ko e tola ʻe 1000. ʻA ia ʻoku ʻomai ia kia Fina ʻUhatafe. Ko e sio laivi pē eni. Mālō. Lolotonga e fakamāʻopoʻopo ʻa e tēpile, ke ʻoatu ʻa e kiʻi lisi ʻo e ngaahi tauʻolunga. Lolotonga ʻenau fakamāʻopoʻopo e ngaahi tauʻolunga ko eni fakamuimui, pea teuteu mai ʻa e tauʻolunga tāpuni ʻa ia ʻe fai ia ʻe Fonomanu. Fonomanu ko e hoalahi ia ʻo Lady Tuʻilakepa pea mo Lord Tuʻilakepa, pea mei Talasiu. Ka ko e kiʻi rundown pē eni ʻetau ngaahi tauʻolunga. ʻA ia ko e tauʻolunga fakaava, 5965. Kalolini Kiulangi pea mo e Muʻasika family, 26,000. ʻAteliana Mafileʻo ko e tāpuni 1000, Siasi Katolika, 2,222. Tonga Houʻeiki, ko e 280. Toki lau hake ia, tau ʻikai ke 300, 280. Top up pē, toki 20 pē ke top up ʻaki. Kefi Pale 500, Minoneti Pale 500. Salvation Army, 120. Kakala family. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Seso Fele Kakala, pea mo e taxi pē ia ʻe taha mei he Paki mo e Toʻi. Malesela Kakala, ʻoku ʻi ai pea mo Faʻone Kakala ko e faiako. Tola 3000. Sekona family, 10,190. Mele Tiulipe Fifita, 1,210. Ko Ten Fale pea mo e ngaahi fakamanatu naʻe ʻomai, pea mo e faʻahinga kui muli, ʻa ia ʻoku ʻi ai e 5095. Pea ʻia ʻAnau, Mele Funaki, pea mo ʻAkilele. Tuʻifua family, paʻanga ʻe 1000. Sili family, 21,414. Tuʻakalau, pea Meleoni, Pelisi, pea mo Panitita, 500. Ko e tauʻolunga ʻa ʻOfa Takulua, pea mo Sione Honesi, Laisane Falase, kae ʻumaʻā foki ʻa Ola Lelei Manisela, ʻoku paʻanga ia ʻe 9,210, mahino. ʻA e total. Naʻe 8,270. Pea top up ʻaki e 1000. Hiva. Uēsiliana, tola ʻe 1000. Siasi Uēsiliana, tokoni mai tola ʻe 1000. Kolisi ko Tupou ʻAlapaha, tola ʻe 1000. Leone family, 6019. ʻAsela, Silioti, pea mo Saia, tola 2,240. Seini mo ʻOfa Poasika, tola 1000. Vao family, 13,818. ʻApolonia Vaka, Pepe Vaka mo Pina Vaka, tola ʻe 1000. Ke ke top up. Ko e Halapua family, kau ai Losaline, pea mo ʻUheina Halapua Tuifua. Losaline pea mo ʻUheina Halapua Tuifua. Ko Hoi. Hoi pea mo e tokoni meia Sharon mei USA. 10,084 ʻa e tokoni, fakataha ia pea mo e 16,822, fakataha ia 26,906. Mei he Mafo ia Tēvolo. Halapua family, ʻa eni naʻe ʻi ai e toe tānaki ai. Pea ʻoku kau foki pea mo e hoa ko ia ʻo e Palesiteni, Lou Kinikini ʻAhio. Ko e kau ia ki he haʻa ko eni. 1,655. Sosefo Loloa, Alangulupe Loloa hono fakamanatu, ʻa ia ʻoku ʻi ai pea mo John Paul Loloa, ʻi ai pea mo ʻAsilika, mo ʻAivi, ʻoku kātoa ia ki he 5,413. Tauʻolunga e kiʻi toko fitu, toko fitu ko ē naʻe lava tokolahi mei he GPSR, 2,316. Melekiola pea mo e Falemaka family, 7,213. ʻOku ʻi ai ʻa e Kaituʻu family, ko e paʻanga ʻe 2,000. Mataitini Tuʻuhetoka mo ʻene tokoni, paʻanga ʻe 200. Maʻasi family, paʻanga ia ʻe 2,384. ʻAkesa Mahe, paʻanga ʻe 2,504, ko e ʻofefine ia ʻa e Puleako Takuilau. Tauʻolunga e Forever Young and Beautiful GPS Muʻa 1974, naʻe feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 993. ʻI ai e tauʻolunga ʻa Lomu ʻEiki, Heuifanga pea mo Vili Ngungutau, 5,185. 5,185. Ko ia, ʻoku tau kei tatali pē ki he fakamāʻopoʻopo, kae teuteu mai tauʻolunga tāpuni, tauʻolunga ia ʻa Fonomanu Tuʻilakepa, Fonomanu Fakatōfifita pea mo Talasiu. Ko e tauʻolunga tāpuni ia ʻa e koniseti e pō ni. Tā ia e ʻosi e tauʻolunga tāpuni. Ka ʻoku ʻi ai e ʻosi heni e paʻanga ia ʻe 500. ʻOsi heni e paʻanga ia ʻe 500 pea meia Feinau Sekona, ko e tokoni ia ki he tauʻolunga ʻa Fonomanu. Paʻanga 500, Feinau Sekona, tokoni ia ki he tauʻolunga ʻa Fonomanu. Ko e teuteu pē eni ki he tāpuni. Tau kei teuteu pē. Ko e pē māfana, ʻatā pē, ʻatā pē māfana. Sai, kole atu ki he kau faiva. Kolisi Tutuku, Paki mo e Toʻi 14 ex-students, mo e Kolisi Lolotonga, mou kolosi atu ki ʻaho fakafiu ʻo toʻo mai ʻetau sapa. Mālō. Sai, ʻoku ʻi ai e tokoni heni ʻa Taepina Mafileʻo, ko e kiʻi talavou ʻoku lolotonga fakakaungātāmaki ʻi Tonga High School ko e faiako. Hola ia mei Lapaha, pea ko ia eni ʻoku ʻomai ʻene kiʻi tokoni kia ʻAteliana Manuhaʻapai, pea mo Peta Manuhaʻapai, ko e paʻanga ʻe 600. Taipina Mafileʻo. Naʻe kapiteni ko ē ʻa Taipina ʻe hoko ia ʻia Sione ʻOnesi, kapiteni ia he timi Tonga High School, hoko ia ʻia Sione ʻOnesi. Taipina Mafileʻo, Takaifala ki Puke, tola ʻe 600. Mālō Taipina ke toe hao. Kiʻi vave atu e kau lakalaka kia Fakasiu pea mo toʻo mai fakamokomoko. Ka mou tuʻu mai ai ke tā ʻetau faiva. Kolisi Tutuku, Pakimoetoʻa, pea mo kolosi ʻa Fakasiu ʻo toʻo mai fakamokomoko ka tau faiva. Ko e toki hafe pē eni e tahataha. Kātaki mou fakaʻaongaʻi e fasi. Kae kei ngāue e kau tānaki paʻanga. Fakaʻaongaʻi e fasi. Ko e top up mai ai pē. Mālō, mālō. ʻAi kiʻi kā C 2230 ki ʻUnaki ʻo meʻa lelei kuo ke tāpuni e hala. C 2230 ki ʻUnaki ʻo meʻa lelei kuo ke tāpuni e pononga. Kei haʻu pē top up. Kei haʻu pē top up. Top up mai mei USA Hoi. ʻAki e paʻanga 3100. ʻE maʻu ia ʻapongipongi. 3100 meia Sharon Mafileʻo, ʻe top up ia ki Hoi. Pasipasi ki ai, 3100. Top up ʻa Hoi, Mamoe Temo. Top up, top up, top up ʻoe. Tau kei tali ko e fakamaʻopoʻopo ko e taimi top up ʻoe. DJ, DJ, mālō, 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 DJ, ē? ʻOku ʻi ai ʻa e tokoni he taimi ni tēpile ki he tekiteki ʻo Fonokimaʻoana Fakaʻofifita. ʻOku ʻosi ʻi ai ʻa e 7500. Pea ʻoku toe tānaki mai, pea mei he ʻaho fakasiu, ʻa e 8500. Kei ʻatā pē, kei ʻatā pē. Tau ʻi ai pea mo e ngaahi top up, top up time. Tau talitali ko eni, toki haafe pē eni 11. Mei heni ki he 11, top up ʻataʻatā pē. Kole ke u hūfanga ai pē he ngaahi fakatapu, lolotonga ʻetau talitali ko ē ke hokohoko ʻa e polokalama. Kuo kounou au ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni, ko e tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga māfana eni. ʻOku kole atu heni ki he kātoa e kau muimui ko ia ʻi he koniseti ʻa e Palesiteni kae ʻumaʻā e ʻEiki Minisitā ko ia ʻa e Leipa. Kole atu heni ki he puleako ko ia ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga, ko Sipola Havili, ke kātaki ʻo lava mai ʻo fakahoko e foʻi tauʻolunga ko eni. Pea ʻoku kole atu e CEO ko ia ʻo e MIA, kae ʻumaʻā kātoa e kau tangata ko ia ʻi he Tānoʻa, muimui ko ia ʻi heʻetau koniseti, Vaitā, kae ʻumaʻā foki ʻa Pesa, Saia Faletau, ko Ringo Faʻoliu, mou meʻa mai ʻo tulāfale ʻi he tauʻolunga ko eni. Sipola, kātaki ʻo lava mai, ʻoku ʻi heni e tekiteki ko eni, heʻikai fakalea, ʻe tuku ki he tēpile, ko e tokoni pē eni ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku muimui holo ko ia ʻi he koniseti ko eni. Ko e tātuku eni ʻo e fakahoko fatongia, kae ʻumaʻā e poupou, pea mo e teke ko ia ʻi he ouau koniseti ko eni. Poupou ki ai e Tokoni Palesiteni, ʻAna Fotu Kavaefiafi, ko Salome Foliaki, Monalisa Palu, kae pehē foki kia ʻAna Bing Fonua, kau ki ai mo kinautolu ko ia e kau fefine pea mei Hihifo, Saane, kae ʻumaʻā Loisi, fefine ko Fiona Sovaleni, kae ʻumaʻā foki ʻa Halaevalu Palu, Susi, pea mo e kotoa e kau fefine kuo nau muimui holo, Ariana Pele, kae pehē foki ʻa Melaia Tuʻipulotu, Tongi, kae ʻumaʻā Tevita, ʻAna Kavaliku, ko hotau fasi eni, kātaki toe taaʻi mai pē Tefua Vakalautala, kole atu ki he fefine puleako, kātaki lolotonga ʻetau talitali ko ia ki he hokohoko e polokalama ke fakaʻaongaʻi ʻa e hiva ko eni. ʻE kole atu pē ki he kikā C2530 ke kātaki ʻo ueʻi hoʻo meʻalele. C2530. Toe ui pē ki he kiʻi kā ko eni C2530, ʻoku kei tāpuniʻi pē hala. Ko e kau security te nau ueʻi leva he maʻamaʻa pē kiʻi kā ki he tafaʻaki. Ni kātaki hake ki ai, ko e kiʻi foʻi loto hala pē ko eni he Muʻi Teniti ʻoku ke tau ai. Kae kau faiva mou ʻunuʻunu hake ki he kiʻi loto hala pē ko eni ko ē ʻo fakaofiofi ki ai ke tau ʻosi pē foʻi tauʻolunga ʻoku tau hoko. ʻUnu mai e kau Pulotu ki he feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai e maika. Mālō, kuo tau aʻu mai ki he tōmui ʻo e kātoanga ʻo e pō ni. Pea ʻoku ʻi heni ʻa Fonokimoana Fatoufifita, ke ne fai e tauʻolunga tāpuni ʻa Fonomanu. Ko ia maau pē ʻa e langi tauʻolunga Fonokimoana ke tā mai. Mālie. Ko e kiʻi vaʻinga e Kolisi Tutuku Pakimoetoʻu ʻi Falealili atu he efiafi ni. Ko e mau vaʻinga pē mo e manatu melie ki he ʻapiako. Pea ko e meimei ko e toʻotoʻo mai pē ia mei he fanga kiʻi hiva pē ʻapiako. Ka ko e ʻomai pē mei he ngaahi hiva naʻe faʻu pē ko ē ʻe Sofele Kakala. ʻA ia ko e ʻi ai pē kiʻi konga ai mei he leʻo ko Faʻimata. ʻA e Tonga Hai ē ke ke tuʻu vaʻinga mokomoko pē. Pea mo e konga ʻe taha mei he Tulou. ʻA ia ko e mau kiʻi faiva ʻoku veesi 4 pē. Pea ko e mau faʻu pē, mau lukuluku ʻo lea pē ki loto, fatu ʻaki e kiʻi vaʻinga pea mau fai ai hono fakamaʻu kimautolu ia ʻo fakasiu. Lomu, ʻai ke kiʻi ui e toe leva na ka mou. Kiʻi tuʻu pē ka tau toki taaʻi ē. He kiʻi maʻopoʻopo pea toki tānaki fakaʻosi leva e tauʻolunga tāpuni mo e lakalaka. Kole atu pē. Ko fē? Ē? Tiki ko e tafaʻaki, ko ia te ke ui. Ko ia te ke ui, ē? Tiki tafaʻaki. Ē, pea mo e? Mo e. Kātaki, ʻoku ʻi ai e puha. Tuku hake puha ki muʻa. Kātaki ko e ʻuluaki foʻi tā, ʻoku fiemaʻu he faitā, ē? ʻE 2000. Katalina Lausiʻi, ʻo Lusio Lausiʻi, paʻanga ʻe 2000. Fositina Tauvaka, paʻanga ʻe 2000. ʻAleki Pahia, paʻanga ʻe 2100. Malia Vakapuna, paʻanga 500. Nehusita Uate, 1540. ʻUnaloto Sili, paʻanga ʻe 1200. ʻAnatoʻa, paʻanga ʻe 1000. Ola Mansela, paʻanga ʻe 1000. Forget Maile, paʻanga ʻe 700. ʻAna Lea Maka, paʻanga ʻe 2000. Faʻasulu Tatola, paʻanga ʻe 2000. Sisi Kaumalu Kautai, paʻanga ʻe 1000. Moala Sisi Fā, paʻanga ʻe 1100. Fatafehi Pusiaki, paʻanga ʻe 1000. Ko e ngaahi tauʻolunga ia kuo tāpuni mai pē, pea ko ia naʻa ku toki lau atu. Toe leva pē ʻetau lakalaka pea mo e tauʻolunga tāpuni, kole atu. Kau lakalaka, fiemaʻu hotau pale ke tānaki. Heʻikai, not this time, not tonight. Maybe on Friday you take your pale, but not tonight. Ko ia ai ʻuluaki tā, kiʻi fakafaingamālie muʻa ʻa e faitā, ʻosi pē ko ia pea tau taaʻi leva e fakapale. Mālō ʻaupito. Saione Takilau, ko e kakaniu ko Tolikuama. Pea naʻe toe mate pē puleʻanga ki muʻa ka naʻe mate. ʻA ia ko e Kolisi Tutuku pē ʻa Tonga High. Teʻeki Tonga High ʻe mo falilia ʻi Takuilau ʻi taimi ni. Ka te u toe foki atu pē Minisitā fakamolemole ki Tonga High. Kau polisi kolo, mou nofo ʻi tuʻa he ʻoku ou pule. Moʻua ʻaupito Lucy. Tātā mai pē TJ ha kiʻi fasi ke fakamāpopo fakaʻosi ʻaki e tēpile. Ueʻi mai. Hangē ko e sio ka mo toe kau Tonga Hai Lapaha, ko e tangutu mole ha mou meʻa. Ueʻi. Woohoo! Pea kātaki pē Feituʻu na ʻa Tatafu, maʻu hoa mai ki Lapaha, ʻosi totonu pē ke ne meʻa hake. ʻOua te ke meʻa fuoloa. He naʻa ke fili ki Lapaha ke paki mo e toʻi. Pea kuo pau ke ke meʻa ki ʻolunga. Tai manga ko e fase paki mo e toʻi tamsi. Mālō, ko ia, ko e hoa fānau ʻo Tatafu, ko e mokopuna Siope Tafafangito Tamaiki. Iop, iop, iop. Ko au ko ʻeku lele mai mei ʻUiha, Makahokovalu, ʻo ʻikai ke Lapaha au. Ka ko eni, ko e haʻu pē he loto lelei ke kau mo Paha. DJ, tai mai muʻa fakalavelave. Fakalavelave. Mālō. Ko ia. Heʻikai pē ke tuku, fai pē hoʻo fakapale au, heʻikai taʻofi ia. Mālie. Ko ia, ko e fasi eni ʻo Fuakiama, Tuʻilakepa ʻo Talasiu e fakalavelave. Sai. Kei fai pē foki e top up. Ko e meʻa ē ko e tuai ko hono fakamāʻopoʻopo. Cecilia Wolf, Cecilia Loloa Wolf mei ʻAositelēlia. Top up mai e fakamanatu ʻo Sosefo Kalangalupe Loloa. ʻAki e tola ʻe 5000. Mai ia kiate au ʻapongipongi ke 10,000. Woo! Kasi ai! Foki fisiʻi ahi. Foki fisiʻi ahi. Kai siva ʻamanaki. Pea te u hū ai pē Tonga Hai ʻeku lahi ʻo pale. Ko hoʻomou kau faiako na fangutu ko ē. Kau Tonga Hai. Pea ʻoku hangē ʻeku tafaʻaki ko ē, ha fakamaʻuluʻulu. Kau faiako Tonga Hai, ʻoua te mou moʻusioa ʻi Paha. Mou tuʻu, he ʻe tā ʻe Paha e miliona. Teke Paha, teke. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻi hotau lotolotonga he pō ni. Tapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Kanivalu. Tapu eni ki he Fakalangilangi, neongo ʻoku ʻikai ke meʻa heni, General. Tapu eni kia Lord Tuʻilakepa, Lady Tuʻilakepa, hona fale. Tapu eni ki he ʻEiki Minisitā Leipa. ʻE Luse, tatafu hai koā, tafa. Tapu eni kia Lomuʻeiki Mafita ʻUluafi, mo Fale Haʻa Matāpule. Tapu eni ki he Pātele, kia Pātele Tākai, mo e kau taki lotu. Tapu eni ki he CEO ʻo e MIA, Doctor Fotu Fisiʻiahi, Sea e Poate Taulanga, Ken Fale. Mo e kau ngāue fakapuleʻanga kotoa pē, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi heni he efiafi ni. ʻI ai e tapu makehe heni ki he Pule Fakavahe Lapaha, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo. Tapu eni ki he Puleako Tonga Hai, kae ʻumaʻā e Puleako Takuilau, mo e kau faiako, kae ʻumaʻā e fānau, mou fakatahataha mai he efiafi ni. Fakatapu eni kia ʻAna Kavaefiafi, ʻOfa Takulua, Kaituʻu Fotu, mo e houʻeiki ako tutuku ʻo e Ako Māʻolunga Tonga, Mitalasiu Hoi, kae ʻumaʻā foki ʻa Lapaha ni. Tuku pē muʻa ke ʻai pē muʻa kiʻi lea nounou, ko e ʻuhinga pē kuo ʻapiʻapi taimi, naʻe ʻosi e koniseti kae nofo pilīsone ʻa e konga e kau muimui folau ko eni. Fakafetaʻi, maʻu ʻetau kātoanga fakafiefia he pō ni. Pea ʻilonga pē ʻene makehe, ʻe lahi e tāpuaki ʻoku tō maʻa e fonua he pō ni. General, neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻi heni, ʻoku ou tui ko e fokotuʻutuʻu mo e palani ko eni, hangē ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa Lomu he kamata, ʻi ai e taimi te ke toki meʻa ange ai ki he paini mutu, ʻo fakaʻaongaʻi ai ʻa e ʻofa ho kāinga he pō ni. Ko e fakamālō atu eni kia Lomu, kae ʻumaʻā ʻa ʻOfa Takulua ʻo Keti, mo e kau ako tutuku mei Lapaha, kae ʻumaʻā e kau ako tutuku mo e kāinga Tuʻilakepa. ʻIkai ngalo heni kau ako tutuku, ko e mapu hoi ʻa tēvolo. Mālō hoʻomou tali ʻa e fatongia mo e kole mei he paini mutu. Fakafiefia ko e feʻiloaki heni mo ʻOfa Takulua he pō ni. ʻA ia ko ia hangē ko e fakalea, ko e kau he kau fuofua hū mei Lapaha ni ki he high school. Fakamālō heni kia Lomu ʻo Keti, hono lava ʻōkanaisi ʻetau fakafiefia ko ia ʻi he pō ni. Fakamālō makehe heni kia Lusi. Mālō hoʻo hanga fakamāfanaʻi kimautolu he pō ni. Kau ako tutuku, mālō ʻaupito hoʻomou fai fatongia, kuo lava homou fatongia he pō ni, ki he ʻapi ko Faʻaimata, ʻa e ʻapi ʻoku tau ʻofa kotoa ai. Hangē ko ia naʻe ʻuluaki fai ʻaki e lea ko ē ʻe Lomu, ko e learning center ko eni pe ko e laipeli, pea mo e holo. Ko e taumuʻa ia, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he taumuʻa ki he Ako Māʻolunga Tonga, ka ʻi ai ha faingamālie ki he ngaahi ako kehe, ke nau aʻusia pe nau ngāueʻaki ha ngaahi tekinolosia pea mo ha ngaahi tohi, ʻe ʻilo naʻa tokoni ki heʻenau feinga ako. Ko e fakaʻamu ia ʻo pau ʻe toki ʻi ai ha faingamālie ʻe toki hiki ai ʻa e holo ki ha feituʻu ʻe taha. ʻE lava pea mo e holo ko eni ʻo ngaohi ai mo faʻu ai ha ngaahi loki ako, smart classrooms, mo ha ngaahi feituʻu pehē, ʻe ʻilo naʻa lava ai ʻo ne hanga teke atu e ako mei he, tau pehē mei he senituli kuo hili ki ha toe senituli, ʻo mahino ʻoku ʻaonga ange ai ʻa e tekinolosia ʻi hono tokoniʻi ʻetau fānau ako. Pea hangē ko e talanoa ko ē ki hono teke ako, sai pē ke mahino ai pē ʻoku poupou mai puleʻanga ki hono fokotuʻu ko eni e Form 1 mo e Form 2 he GPS Lapaha. Fai leva e ngāue ke langa ha loki ako, ko e ʻuhinga ke lava ʻa e Form 1 mo e Form 2 ʻi he taʻu kahaʻu. Ko e teke ai pē ako, pea mahalo ha taʻu ʻe 25 mei heni, tau talanoa ai ki he kau paionia naʻe lava atu mei he Form 2 ʻa Lapaha ki he Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Fakafiefia ʻaupito ʻa e ngāue ko ia, pea ʻoku ʻi ai ʻa e poupou ki he ngaahi teke ko eni ʻoku fai ko eni ʻe Lomu mo ʻOketi, mo ʻumaʻā e ngaahi kolo ko eni ʻoku tau fakafiefiaʻi ʻi he pō ni. Hangē pē ko e ngaahi koniseti kimuʻa atu, Kamata mei Hihifo ʻo mau lele mai ʻo aʻu mai ai ki he pō ni. Ko e meʻa fakafiefia, ko hono hanga he koniseti ʻo fakatahatahaʻi mai kolo. Ko e ʻuhinga ke maheni ai ʻa Luse mo e toenga e kau ako tutuku ʻa Tonga Hai, mo e maheni ai e kau ako tutuku ʻa Tonga Hai, mo e kau ako tutuku ʻo Takuilau. Maheni ai e ngaahi fungavaka kehekehe, mei he Katolika, Siasi Tonga, kae ʻumaʻā e Uēsiliana. Pea lava ʻo maheni ai ʻa e kau ako tutuku mei he ngaahi ako kehekehe, ʻikai ko e ngata pē he maheni ʻa Tonga Hai, kau ai ʻa e Vaotā Koula, kae ʻumaʻā Takuilau, mo e ngaahi ako pehē. ʻOku ou tui ko e koloa ia ʻoku houngaʻia e motuʻa ni, naʻe ʻi ai ha tokoni ke ne lava faʻu ai ha ngaahi kolo, faʻu ha ngaahi vāhenga, faʻu ha ngaahi maheni ʻe lava ʻo lōloa mo tuʻuloa. Ko e pō ni ko e koniseti fakaʻosi eni ʻa Ako Māʻolunga Tonga. Ko e talu e Talu mau lele holo mei Hihifo, mau ʻalu ki he Koloʻeiki, mau aʻu mai ai ki he Kolohau, Kolofoʻou, mau aʻu mai ai ki he Maituʻa, Hala Maumau Koula. Fou mai Vaini, mau lele atu ai ki Halaliku, mau haʻu ai ki Hōsitea kae ʻumaʻā Talafoʻou. Mau lele atu ai ki he kamataʻanga e taimi, meʻapango pē kuo hola tofavaha. Pea ko e pō ni kuo mau fakaʻosi mai ki ai. Naʻe aʻu atu pē foki e fatafata māfana ʻi Vavaʻu. ʻE mau lele holo ko e ʻuhinga pē ko ha kumi ha kiʻi koini naʻa lava tokoni ke fakahāsino mai ʻa e misi mo e vīsone. ʻIkai ko e ʻuhinga pē maʻa Ako Māʻolunga Tonga, ka ko e hako tupu e fonua. Pea ko e pō ni, ko e fakaʻosi eni ʻa ʻemau feinga ke fakahoko e fatongia ko eni. Pea hangē ko e lau ko eni fakapālangi, I guess all good things must come to an end. Fakamālō heni ki he kau kosilio. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ke fakamālō ia, neongo mou hela, ʻo mou lele holo, ʻo tau lele holo, ngaahi feituʻu kehekehe. Mahalo ko e koniseti eni hono 22 he pō ni. Mālō hoʻomou kiʻi maʻu ivi. Pea neongo ʻe maʻu mautolu he kau polisi fakakolo mahalo ʻa Haʻateiho, ka ʻoku ou kole pē ke tuku pē ke toe fakafeʻiloaki kinautolu. Ko e tokoni palesiteni ko ʻAna Kavaefiafi. Ko e toʻu ʻe 1952. Ko e tokoni palesiteni tangata ko Vaitā Ueleni. Ko e sekelitali ko Monalisa Palu. Ko e tokoni ko Sālote Sisifā. Ko e tauhi paʻanga ko Melaia Tuipulotu. Ka ko hono tokoni pē hono tuliki ʻa Tēvita. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e kau mēmipa heni ʻoku kau ai ʻa ʻAna Pingi. Kau ai pē mo Halaevalu. Salome. Salome, ʻoku fē Salome. Kae ʻumaʻā foki e puleako ʻo Tonga High School. ʻAi pē, ʻai pē foki e fānau naʻa toe moʻua naʻa toe puleako. ʻIkai ke ngata ai, ʻa e kau tama, ʻa kinautolu ko ē naʻa nau muimui holo hangē ko Sam, pea mo Ringo, pea mo kinautolu ko eni, kātaki pē ke u lava ʻo fakakakato atu homou ngaahi hingoa. Ko ia ʻi Lapaha, ʻoku ou tui mahalo ʻe ʻuhinga pē ke pehē, ke mau fakaʻosi mai ki Lapaha ni he pō ni. Fakamālō lahi atu. Pea hangē pē ko e fakahū ʻa ʻOketi, ʻoku kau foki homou lakalaka e ngaahi entertainment ko ē ʻi he ʻaho Falaite. Pea kuo ʻosi tali he kosilio, ko e ʻū faiva kotoa ʻe fai he ʻaho Falaite, ʻikai ke toe tānaki mai ia ha pale, ʻe tuku pē ke nau maʻu kotoa pē ʻenau ngaahi pale. Ko ia ko e taimi eni ke mou toki fakaʻaiʻai ai homou ngaahi maheni. Kae kehe, Lady Tuilakepa, ko e kātaki, Lord Tuilakepa. Ko e kātoa homou ʻofa he pō ni. ʻOku feʻunga ia mo e 245,724. 245,724. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe feʻunga, ko e fakamālō pē mo e fakafetaʻi. Mālō ʻaupito. ʻEiki Palesiteni pea mo e Kōsilio ʻo e Kautaha Ako Tutuku ʻa e Tonga High School. Ko e ngāue ena. Siʻisiʻi, ka ʻoku ʻi ai pē lau. Neongo pē siʻi e kiʻi loufatai, ka ko e foʻi veʻeveʻe mei he paki. Kole kia ʻUholafonua ke ne kelesi he pō ni. Ke tau lotu. ʻE Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko e ʻOtua lauʻitāniti. ʻOku taha pē ʻAfiona ka tuku koe ʻe ʻikai ha toe ʻOtua. ʻIo, ko e Māfimafi ʻoku fonu ai ʻa māmani. ʻI ai pē meʻa naʻa ke finangalo ki ai ki he māmani ko eni ke hoko mai ʻa e tangata. Pea ko e hoko mai ʻa e tangata naʻa ke foaki ʻa e meʻa ʻoku ui ko e poto mo e ʻilo, ko e maama ki hono ʻatamai. Ko e meʻa ia ʻe tataki ʻaki ʻene moʻui ʻe finangalo e ʻAfiona. Ko ia ʻa e vīsone ʻoku fai mei Funga Fāʻimata, Painimutu mo e Tonga High School. Ko e maʻimoa ia ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, Tama Tupou Fā, ke toe langa hake ʻa e ʻilo mo e maama ʻi Tonga ni, ʻi he faʻahinga ʻo e tangata ke aʻu ki he lelei taha, ki he to be the best, lelei taha, fakaʻofoʻofa taha. Meʻa eni kau minisitā, meʻa eni houʻeiki nōpele, meʻa eni kau ako tutuku. Fai kotoa ʻa e ngāue kotoa he pō ni, pea moʻoni e talanoa hoʻo folofola, mau ikuna ʻa e pō ni, ʻo tūʻuta mātuʻu he finangalo e ʻAfiona. Paʻanga kuo foaki ko eni ʻe ʻOtua, talamai naʻe ʻi ai ha taha naʻe ʻi ai haʻane paʻanga ke milionea. ʻIkai. Mau ala kotoa pē ki homau nima ʻa houʻeiki mo haʻa meʻavale. Tama ko Kanivalu mo hono fale, Falefā, kau Sinaʻe, minisitā mo kimautolu hono kātoa ke tolo ʻa e finangalo e ʻAfiona, pea ko ena ʻa e foaki mo e ʻofa ke tāpuekina ia ʻOtua, ke hoko ia ko ha meʻa ke finangalo ki ai e ʻAfiona ʻi he ngāue kotoa kuo vīsone ki ai ʻa e Kolisi Lolotonga, mo e ako tutuku, ka mau kamata tuku he pō ni, meʻa atu ʻa houʻeiki, ko e minisitā ako mo e kau minisitā, mo kimautolu ʻoku mau ʻi heni, tuku ke tokoni ʻa kimautolu, ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Yes. Ko hono tamateima.